Probinsya kang Antique ang nakabaton kang reconstruction assistance on Yolanda halin sa national government. Mga barangay hall, daycare centers, kag civic centers amo ang ginatutukan kang dya nga REY Batch 2. 10 ka barangay hall, 10 ka daycare centers, kag 10 man ka civic centers ang iga-reconstruct sa banwa kang Barbaza. 16 naman ka barangay hall kag tatlo ka civic centers ang iga-reconstruct sa banwa kang Bugasong. Samtang apat ka barangay hall, isara ka daycare center kag darwa ka civic centers ang iga-reconstruct sa banwa kang Culasi. Sa banwa kang Laua-an, anum ka barangay hall, anum man ka daycare centers kag darwa ka civic centers ang iga-reconstruct. Sa Libertad, apat ka barangay hall kag tatlo ka daycare center ang iga-reconstruct. Tatlo naman ka barangay hall sa banwa kang Pandan kag sangka civic center ang iga-reconstruct. Sa banwa kang Sebaste, apat ka mga barangay hall, pito ka daycare centers kag darwa ka civic centers ang iga-reconstruct. Sa banwa kang San Remigio, sangka barangay hall, apat ka daycare centers kag tatlo ka civic centers ang iga-reconstruct. Sa Tibiao, may 14 tanan ka barangay hall, darwa ka daycare centers kag darwa ka civic centers ang iga-reconstruct. Kag sa banwa kang Valderrama, 10 ka mga barangay hall, 12 ka mga daycare centers ang iga-reconstruct sa idalum kang dyang REY 2 nga programa kang national government. Ang tsekeng ginbaton kang mga mayors kag mga barangay opisyales pinaagi sa Secretary of Interior and Local Government nga si Mar Roxas.